Khwasimye nabi Gabriel Mukisa khulwe khukhwokesa khwesambo yesi umurangirisi wa NUP NGA mu district ye Busiayo. Nga bye Busia khwabirekho abundulo khushili khumurangirisi wa National Unity Platform mwene Bobi Wine yo lunakhu lwe kumukambalu akhwinjira shirimba shikhulu sha bamasaba shembale lunakhu lwe sheloshi umunamakhwa wefe Jakina Mukuta aberenga akanyakho isiburangirisi bwe litwi lya National Unity Platform mushirimba shembale khubona isambo yesi berenga harengekhere bano bamubolele bari akhanywe khutsakho khunakhalondo ibweneyo amala atsaye kula otsia fesa NUP mushirimba akari khupalisa road iweneyo natsiye khushafusi ibusamaga khukanyakho isibawagizi bewe. Jakina Mukuta aho kesembera nili mushirimba nga berenge harengekera khucheniya khwa Bobi Wine. Bawagizi babafugirisira mu National Unity Platform n'opwano mu Bugisu bali kwitegekera kubanga baganira umutangisi wawe uneza mugamba mu Bugisu. Robert Sentamu Kyagulanyi bamusuubira kubanga anatonya mu Mbale mu Dikinyi Gwene. Ano ku ofisi zawe zesu mutangirisi wawe anabanga igulawo ni esikudiyanire basoleri bagali batyo ni babafugirisira mu National Unity Platform babako ni byesi baganika. People power, our power, our power, people power. Kama sinangana nga simikidi kwa kaka na Misingo district. Kuliano ku mobilizing for NUP. FFS ba masaba kwa Merwa kaka kwa Magalo kwa Mawa bisinja bya Bugisu sub region byose bilyanana. People power seferi ngabantu nganuku ngananga ngo habona NRM baramusingi basita abantu kwa Mawa kwa Mawa no. Feko babantu bekuna bekusharo kubwene. Fesi kuli bagiswano bawano muganda ngamuloli ya moto. Kuli ba masaba kuli fesi kana nuku kana njuka njuka yubasa kana Museveni ndo mwana wewe ta kana bosi bakurure. People power, our power, our power, power. People power. Sasa minona ngamba kwa smart na senior speaker kwa Mbale City ate ni professional mobilizer akwe mabwe mobilizing abantu kwa okolere kutika yanga ajuma abintera abantu bose bagitekerefu kwaniza president kumugamba era ekwina bigaida era fe NRM ama abene balukweza kuna president wawe umulonesi balonda lero likiwiriho basikazinga kalu n'abantu bakweza president message abenga ajo abantu basino balanga mudasi Jafari Webisa mama Esirongo era kwezi yano kina mushirima shembale mu office enu ngana kugitegeke bonenga kwaniza omukulembeze president Balonda His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nange subone kugitegekere ku rwende bana Sirongo bose bawere bavati Kyagulanyi asoma batwame Buganda na charero gana kogese nabanja iyo batubewe kawo mu press basomada kama sene banange wepola buneli senior mobilizer mu Malava district president na organizing buli kitwele mbwezi olw'okuyingira wano khwakalira His Excellency Robert Ssentamu Kyagulanyi kukwitsa mushirimba shembale era ngamali open gate aza kwiza technology eze igule office ngamali kugula office ndamala agobole kusawa weekend technology eze kukire Post Bank kuli public street abite kukoti aze ku venue even party ikere busamaga sese Kadama Yusuf baminya bugali bayimanyanga fabuke nga bamobiliza fe kuli rede kuza kukola history mumbale byose abyesi muone mu bisira bitali bidwena imbale kiza kuba special we kuba buli muntu amalireko kubalomba batu bembale ni Bugisu ni mweze mugamba president aza kuba mumbale mu za kunanika kugula office yefe niyo kuze kulale. Mubatangirisi besikudiyanire ninabo mulimu bo babamire isoloko imanafa ibududa n'ibifo birala mu Bugisu. Ku lwetolo faina ye bwamanyanga ise Jakina Mkuta mukirimba imbale.